بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئة أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله من لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمه الله عدد ما في علم الله صلاه وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى اله وصحبه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجبلنا بالعافية لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله تعالى وسنه رسوله والدعاء الى الهدى والدلاله على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى الفاتحه الى حضره النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وازواجه وذريته واهل بيته وإلى شيخنا وسادتنا ومعلمينا ووالدنا وأولادنا وتلاميذنا وخصوصا لمؤلف هذا الكتاب وشارعه وأوصلهم فرعهم شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حضرة المحترمين برا قروب استاذ imam masjid Para pengurus, para jamaah dimuliakan Allah Ikhwata al-iman dimanapun berada Alhamdulillah Asbahna wa asbahal mulku lillah Kita masuk waktu pagi Atas dasar izin Allah subhanahu wa ta'ala Mudah-mudahan di waktu pagi Sampai siang, petang, malam dan berikutnya Kita terus berikan sehat wal'afiat diistiqamahkan dalam kebaikan ketaatan dan terus mendapatkan rida Allah Subhanahu wa taala. Bersalawat kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bacaan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Mudah-mudahan salawat dan salam juga Allah terus limpahkan <coughs> kepada ahlul bait beliau, kepada keluarga beliau, kepada sahabat, kepada tabi'in kepada umat dan masuk kita di dalamnya dalam bagian tersebut amin Allahumma amin ikhwatal iman yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah di pagi di bulan Rabi'ul Awal yang penuh dengan kebaikan ini kita akan melanjutkan pembahasan nasihat yang termaktub dalam kitab Nasuhul Ibad yang kita sudah masuk dalam bab 9 nasihat yang kedua yang kita akan bacakan insyaAllah yang hari ini nasihat tersebut berasal dari Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu Bismillahirrahmanirrahim Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini amin wal maqalatu thaniyatu dan nasihat yang kedua Qala Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu telah berkata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu Beliau menyatakan al-ibadu satu asnafin hamba Allah itu ada tiga golongan atau tiga jenis Li kulli sinfin thalathu alamatin di setiap golongan tersebut al-thalathu alamatin ada tiga tanda yu'rafuna biha ay bitilkal alamati yang mereka dikenal masing-masing bagian tersebut dengan tiga tanda <coughs> yang pertama sinfun yang pertama kelompok ya'budunallaha ala sabilil khawfi yang mereka menyembah Allah ala sabilil khawfi melalui jalan al-khawf min adabillah takut jalannya jalan takut dari adab Allah subhanahu wa ta'ala wa sinfun dan kelompok yang kedua ya'budun ala sabilir rajai li rahmatillah kelompok yang kedua mereka menyembah Allah dengan atau lewat jalan ar-raja berharap li rahmatillah terhadap rahmat Allah subhanahu wa ta'ala Wasinfun dan yang ketiga kelompok yang ketiga Ya'budun Allah ala sabilil hubbi Yang mereka menyembah Allah melalui jalan cinta Fillahi ya'ni jalan cinta di dalam cinta kepada Allah Hatta yasirallahu sampai-sampai sehingga menjadilah Allah ahabba ilaihim mimma siwahu yang lebih mereka cintai dibandingkan yang lain bal bahkan hatta la yakuna lahum mahbubun fil fi mahbubun illa Allah taala sampai-sampai mereka tak punya sesuatu yang dicintai kecuali Allah Subhanahu wa taala ikhwan dimuliakan Allah <coughs> di dalam beribadah kepada Allah Maka kita sudah kenal tiga konsep ini Minimal kita sudah sering mendengar Apa yang pertama Kita menyembah Allah Ala sabilil khawfi Karena takut kepada Allah Takut terhadap azab Allah Takut terhadap hari akhirat Yang ujung-ujungnya tetap takut kepada azab Allah Kemudian yang kedua ada kelompok yang kedua menyembah Allah itu ala sabilir raja yaitu mereka berharap rahmat Allah Subhanahu wa taala. Berharap kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga ada yang menyembah Allah melalui jalan cinta. Nah, melalui jalan cinta ini betul-betul rasa cinta yang dengan rasa cinta tersebut sehingga tidak ada yang mereka cinta kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nah dikatakan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu tiap tiga kelompok ini ada tanda. Tiga kelompok ini ada indikatornya masing-masing. Setiap tanda tiga ada tiga tanda berarti kalau tiga golongan ada sembilan pembahasan. Nah kita akan mulai pembahasan tersebut bismillah wa bi'aunihi wa sababu wujudil hubbi dan sebab adanya cinta itu min jihatil mahbub dari sisi orang atau sesuatu yang dicintai itu imma wujudi kamalin fihi yang pertama boleh jadi cinta itu muncul karena ada kesempurnaan pada sesuatu yang dicinta itu Au walin minhu Atau kita mendapatkan sesuatu yang kita dapatkan daripada yang kita cinta Kira-kira ada sesuatu yang berbalas yang kita dapat daripadanya Nah sekarang Syekh Nawawi Al-Bantini menjelaskan Fa in kunta jika engkau mimman yuhibbu Termasuk orang yang mencinta Li ajlil jamali semata-mata karena keindahan fahuwa lillahi wahdahu maka kesempurnaan maaf keindahan itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala wa ma yaluh alal mawjudati min ma'nan min ma'na kamalin wa ma yabdu 'alaiha min rawnaqi jamalin fahuwa ta'ala al mukammilu Adapun kalau kamu temukan kebaikan-kebaikan yang ada pada semesta ini maka yang menyempurnakan keindahannya itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Karena kenapa? Karena Allah liannahul al mujidulaha. Nah, yang pertama ikhwan, kita cinta seseorang itu pertama ngapo? Aidio bagus. Ha. Ah. Kan cinta seperti itu Muncul dari Dari rasa kekaguman Biasanya diawali dengan kenal dulu Maka benar kata orang Tak kenal maka tak sayang Maka mengapa Kita di Palembang Sumatera Selatan Kemudian sekarang ngalir ke seluruh Indonesia ini maulid sekarang sudah mulai banyak yang arba'in hatta di Timika itu di Papua maulidnya tiap malam 40 malam arba'in di Medan sudah jalan 5 tahun. Di Riau sudah jalan 3 4 tahun. Di mana-mana tempat arbain mengapa? Itu upaya para guru kita, habaib kita, ulama kita untuk mengenalkan siapa yang kita cinta. Bapak-bapak, ketika saya sebutkan ada seorang guru besar, Kiai Haji Dahlan Kandis. Ya, orang akan biasa saja. Ketika saya sebutkan Kiai Haji Abdul Rasid Siddiq, mungkin orang akan biasa saja. Tapi kalau saya sebutkan Ustaz Hadi Hidayat, kok beda? Karena kenapa? Karena kita kenal dengan beliau. Minimal kita sering ketemu. Maka cara upaya ulama untuk mengenalkan ketika kita disebutkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ini tergerak untuk selawat upayanya itu dibacakan sirah beliau. Dibacakan maulid beliau, dibacakan sejarah beliau, dibacakan kelebihan-kelebihan beliau sampai ketika sangking mengenalnya disebutkan nama beliau muncul rasa cinta dan rindu. Berarti permasalahannya adalah ketika kita biasa saja terhadap sesuatu karena kita belum kenal dengan sesuatu tersebut. Maka para ulama mengapa mengajarkan mereka mengajarkan bab-bab mengenal Allah yang dalam bahasa dalam bahasa yang kita kenal dengan bab ma'rifat atau mengenal Allah kita dikenalkan dengan perkara-perkara yang membuat kita cinta, takjub, kemudian rindu kepada Allah subhanahu wa ta'ala maka orang yang mencinta sesuatu maka cinta itu muncul karena sesuatu yang dicinta itu punya keindahan ya kira-kira begini pak antara maaf kalau bahasa di dusun itu kinjangan caluk dengan kupu-kupu kira-kira mata orang yang biasa akan menang oh kinjangan kinjeng itu biasa sementara kupu-kupu indah biasanya secara naluriah kita kita akan langsung mencintai yang mana yang kupu-kupunya karena ada nilai keindahan pada benda tersebut maka ketika kita melihat keindahan tersebut maka disitulah muncul kekaguman nah dikatakan oleh Syekh Nawawi Al-Bantani Ketika ada orang yang mencintai Allah Subhanahu wa taala, mengapa? Karena pada Allah itu terdapat keindahan. Bagaimana tidak indah ya ikhwan? Misalnya ketika kita hidup, kita ini dengan kebaikan, kesempurnaan, luar biasanya Allah diberikan hidup, diberikan diberikan nyawa, diberikan segala sesuatu yang kalau kita fikir-fikir maka itu muncul rasa takjub betapa baiknya betapa luar biasa sempurnanya Allah Subhanahu wa taala pada kita. Maka orang yang mencinta dengan modal cinta, orang yang mengenal Allah dengan modal keindahannya, maka persaksikan kata Syekh Nawawi Al-Bantani, keindahan itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Maka berarti kata beliau Adapun kalau memang keindahan tersebut ada pada makhluk okelah kita ini belum sampai kepada tahap mengenal Allah karena kita masih betul-betul belajar tentang tauhid sifat 20 sifat 20 yang wajib 20 yang mustahil satu yang jais bagi Allah misalnya kita belajar tentang wujud tentang qidam baqa mukhalafatul hawadis masih pada tatanan berfikir seperti itu ilmu-ilmu kalam Maka kata Syekh Nawawi al-Bantani coba kembalikan itu kepada apa yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Keindahan-keindahan yang ada di alam semesta ini kata beliau, maka keindahan yang ada pada alam semesta itu yang menyempurnakan mengadakan keindahan tersebut Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tidak indah, Bapak-bapak? Kalau kita lihat ya misalnya di benua Antartika ada kita tahu siapa kerjasama yang baik antara penguin jantan dengan penguin betina. Penguin itu kan sikok betul loh setiap tahun apa setiap sekali mereka reproduksi. Apa kerjaan sang jantan dengan titik beku yang di bawah minus 30 derajat itu yang jantan tuh berkelompok mereka. Berkelompok saling hangat menghangatkan teloknya itu, telurnya itu dibawa, ditahan pakai moncongnya, pakai paruhnya, dilekatkan di tubuh sehingga muncul rasa hangat yang ideal untuk ditetaskan. Selama berapa? Tiga bulan. Kemudian yang dilakukan bagaimana? Yang lakukan yang betina nyari makan. Cari makan. Terus seperti itu. Lah ini keindahan ini kan luar biasa. Keindahan ini tak mungkin mereka bikin sendiri yang kalau telur itu sekali telur itu campak selesai gagal panen tak naruh keturunan untuk sekali sekali kawin itu kalau kita lihat ini dengan mata batin kita keindahan kita ya Allah Allah keluar biasanya bisa makhluk seperti itu maka otak kita akan langsung berpikir tak mungkin ini bikinan manusia tak mungkin itu burung itu mempunyai pemikiran sendiri pasti ada yang menggerakkan dan menciptakan al katanya yang menjadikan menciptakan itu siapa Allah subhanahu wa ta'ala keindahan yang berikutnya ikan salmon ikan salmon ini kan termasuk ikan yang ya di apa ya di, di eh, dimenangkan oleh iklan saja sebenarnya kalau gizi tidak kalah ikan iwak lele kita tidak kalah Cuma karena sekarang kita bahas salmon, kita bahas keindahannya. Ikan salmon yang sebagai sebagaimana kita tahu ya, bahwa dari telurnya dia di sungai, menetas, kemudian besar, kemudian terus ke laut, dipendekkan, balik lagi untuk reproduksi, untuk kemudian bertelur generasi berikutnya. Yang ketika dalam perjalanan itu, ya ikhwan luar biasanya menentang arus, terus sampai ke sana, Kalau tak kelelahan masih hidup diadang beruang. Kalau tak sampai diadang beruang selesai reproduksi mati dia. Lihat siapa yang memproduksi, siapa yang membuat keindahan seperti ini. Cerita-cerita indah ini Allah Subhanahu wa taala yang membuat. Maka orang yang mencinta sesuatu pasti yang dicinta tersebut punya keindahan. Dan keindahan itulah muncul memunculkan takjub. Maka jikalau kita mencintai Allah maka kita akan kaitkan, pautkan segala sesuatu dengan keindahan-keindahan. Kita ini cuma melihat sesuatu, kadang melihat dengan mata kepala biasa, tak kita berpikir. Pak. Padahal kita terfikirkan tidak. Bahawa ketika bayi yang lahir, dari proses dalam bahasa sumpah Al-Quran, demi wanita yang menyusui, atau misalnya anak-anak yang menyusu kepada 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 ibunya. Proses keluarnya susu itu siapa yang tahu? Benda nyoma itulah, tapi pacak keluar tiap saat. Ketika keluar ada semacam hormon yang ada di otak yang memerintahkan sepersekian detik itu set keluar. Dan kita lihat bagaimana anak yang kalau ditaruh merangkak-rangkak mencari susu ibunya. Itu kan bentuk keindahan yang luar biasa. Maka berarti orang yang belum sampai ke tahap memikirkan ciptaan Allah seperti ini Maka dia belum bisa mencintai Allah dengan sepenuh hati Karena dia masih belum berupaya untuk mencari keindahan kebaikan Allah subhanahu wa ta'ala Maka kata beliau perhatikan Kita ni kadang mencari keindahan itu lama pak Bagaimana lama? Ngumpulkan duit Terkumpul 100 juta Berangkat ke mana? Ke Amazon, ke Niagara Falls, ke negara-negara salju. Bayang kita akan indah sekali. Alangkah susahnya di keindahan itu. Sementara keindahan itu ada dalam diri kita sendiri. Setiap hari di depan mata kita, bahkan pada diri kita sendiri. Dan di balik keindahan itu ada yang mengindahkan dan mengad mengadakannya, mengeksiskannya, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Maka disinilah mengapa ulama mengajarkan kita kenali dirimu, kenali siapa kamu, maka kamu akan kenal betapa luar biasanya Tuhanmu. Itu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kunta mimman yuhibbul mahbub li ajlin nawal. Kata Syekh Nawi al-Bantani, Jikalau engkau termasuk pecinta yang mencintai yang dicintai, li ajlin nawal karena ada sesuatu yang didapatkan. Falasta taro ihsanan wala ikraman maka engkau tidak akan melihat kebaikan juga kemuliaan. Wala tubusiru in aman alaika dan juga engkau tidak akan mampu melihat dengan basirahmu. Ni'mat-ni'mat atasmu Wa'ala sa'iril khalqi dan di atas seluruh makhluk illa wallahu ta'ala wat tafdhilu bi jami'dhalik kecuali Allah subhanahu wa ta'ala al mutafaddilu bi jami'dhalik yang Allah melebihkan itu semua bi mahdhil judi wal karami dengan kebaikan dan kemurahan hatian Allah subhanahu wa ta'ala ikhwan yang Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian berikutnya mungkin kita belum sampai kepada mencintai Allah karena keindahannya. Maka kita akan mencinta Allah dengan apa? Dengan melihat apa kebaikan-kebaikan yang Allah berikan kepada kita. Dan ketika kita melihat kebaikan-kebaikan yang Allah pada kita, maka kita akan merasa tidak ada yang kami dapat kecuali semuanya karena Allah. Badan sehat, ada anak, ada penghasilan kemudian bisa terpenuhi kebutuhan baik kan karena ini dapat kira-kira kenapa engkau cinta kepada Allah ya karena Allah al-mun'im pemberi nikmat maka kita tidak akan bisa melihat kecuali Allah punya campur tangan dalam setiap kebaikan yang ada pada kita dan disinilah yang korun itu lupa korun itu lupa di situ. dia ketika ditanya run bukan kakek kaget dikatakan Harun ya. Hai hey, Korun ngapo kau itu apa kata jawabannya simple dan simple ini ada pada kita biasanya sampai sekarang di akhir zaman ngapo ya karena aku pegawai karena aku punya bisnis punya relasi karena iklanku banyak adsenseku di mana-mana dipasang ini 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 setiap hari semuanya aku pasang jadi kita berpikir tentang musabib musabib tentang ikhtiar tentang tentang perantara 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 bahwa kita lupa semuanya hakikatnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala nah orang-orang seperti ini adalah orang-orang yang lupa bahwa yang mengadakan itu semua adalah Allah maka kalau mereka masih berpikir seperti itu maka dia tidak akan bisa melihat keindahan dia akan melihat itu segala sesuatu cuma apa? Cuma transaksi, cuma hanya untuk memuaskan syahwat dan selesai. Maka berarti kenapa banyak orang yang stres? Kenapa banyak ada orang? Karena mereka lupa bahwa sesungguhnya segala sesuatunya itu karena Allah sehingga mereka mencari sesuatu itu mengandalkan dirinya masing-masing. Begebuk siang malam Sampai kemudian dia sakit Ketika sakit menghabiskan Apa yang dia kumpulkan untuk membeli kesehatan Terus berputar seperti itu Maka kata beliau Itulah ada orang-orang Yang seperti itu Maka Ya Ikhwan dimudahkan Allah Kemudian kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Sekarang tugas kita melihat Apa tanda-tanda yang diberikan Allah kepada tiga golongan masing-masing. Jadi kan ada yang mencinta Allah karena apa? Karena sabilul khauf, karena takut. Ada yang mencinta Allah karena sabilul raja, berharap rahmat Allah. Ada yang men menyembah Allah berharap karena kenapa? Karena didasarkan cinta kepada Allah. Maka untuk golongan yang pertama yaitu mencinta Allah karena takut. Apa tandanya? Maka kelompok orang yang menyembah Allah karena takut salah sualamatin ada tiga tanda yang paling nampak dalam diri mereka. Yang pertama apa yastahqiru nafsahu ayyara anna nafsahu la laha. Bahwa kelompok yang pertama yang menyembah Allah karena takut dia menghinakan dirinya dan dia menganggap dirinya tidak ada harganya di depan Allah. Itu yang pertama. Yang kedua wayastaqillu hasanatihi dan dia mengecilkan menyedikitkan kebaikan-kebaikannya yakni dia beranggapan bahwa kebaikannya sangat-sangat sedikit. Kemudian selanjutnya wayastakthiru sayyiatihi dan kemudian dia menganggap betapa banyaknya keburukan-keburukannya. Nah, ikhwan yang muliakan Allah, orang yang mencinta Allah karena takut tandanya tiga. Pertama, dia menganggap dirinya tidak ada. Dak kate aji. Maka ada pengajiannya Gus Miftah tu orang aji itu itu. Orang aji itu dak beraji bahasa kita. Kita ni dak kate harganya di depan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua dia menganggap bahwa kebaikannya sedikit sekali sementara keburukannya banyak. Nah, sekarang mari kita lihat diri kita masing-masing. Kata Sayyidina Ali, kata Sayyidina Ali itu, engkau tuh akan menjadi orang yang hebat tuh kalau tiga hal yang kamu lakukan. Apa kata beliau? Kun indallah ahsanan nas. Jadilah engkau di depan manusia orang yang terbaik di depan Allah kita menjadi manusia yang terbaik. Kemudian yang kedua, wa kun syarrannas inda nafsika. Yang kedua jadilah orang yang engkau jadilah orang yang paling buruk di dalam dirimu, dalam jiwamu, dalam pandanganmu. Yang ketiga kata beliau, wa kun bainannas rajulan minannas. Yang ketiga jadilah engkau manusia di tengah manusia yang banyak. Ah ini pesan. Sama tiga tanda ini. Berarti kalau tiga tanda ini ada Merasa ya Allah dekati aji, alakan dikitnya amal, Alahkan banyaknya keburukan. Maka itu orang adalah orang-orang tanda mencintai Allah karena takut dengan azab Allah Subhanahu wa taala. Karena kenapa? Apakah itu bagus? Sangat bagus. Karena bapak-bapak ketika itu tak terjadi akan muncul golongan yang merasa dirinya besar kemudian merasa kebaikannya sudah sangat banyak kemudian merasa keburukannya itu minimal minim sama sekali atau bahkan tidak ada yang seperti ini bahaya itu sifat-sifat iblis orang yang menganggap dirinya tak ada itulah sifat manusia sejati menganggap kita ini kan main ini pak Banyak kelak di akhirat dikatakan ulama Ada orang-orang yang tertipu oleh persangkaannya Maksudnya bagaimana? Merasa bahwa dia di dunia dia sudah melakukan amalan yang banyak Tapi ternyata catatannya minim di depan Allah itu kecewa Nah orang-orang seperti ini mengantisipasinya Supaya kita bisa hidup dengan selamat Salah satunya Kita hadirkan kesadaran diri kita, kita terus muhasabah, kita terus evaluasi diri kita. Apa hari ini, sebulan ini, setahun ini yang sudah kulakukan, ditimbang-timbang, ditimbang-timbang, maka ketika orang yang hobi seperti itu muncullah generasi-generasi cerdas. Kenapa generasi cerdas? Generasi cerdas itu adalah dia yang terus mengevaluasi dirinya, kemudian orientasinya adalah untuk setelah kematian. bahasa orang-orang dahulu, bahasa orang-orang terdahulu itu sederhana. Mereka enggak pakai dalil. Mereka enggak pakai hadis. Apa jawabannya? Ya Allah taat, rasanya dak kate apa-apa yang pacak aku lakukan ngapo? Inilah yang pacak. Siapa tahu di akhirat pacak selamat. Wah, itu bahasa orang yang indah. Karena kenapa? Karena dia merasa aku ini dalam posisi belum aman di akhirat. Belum ketahuan, karena saya merasa belum aman, belum ketahuan amal saya apa, maka saya memperbanyak kebaikan karena merasa kebaikan saya sedikit-sedikit. Dan berusaha menghindarkan dosa, kenapa? Karena dia merasa dosanya sudah banyak. Maka orang-orang seperti itu adalah orang-orang insya Allah selamat dari bentuk-bentuk kesalahan karena kesadaran dirinya. Kemudian yang berikutnya wasani Adapun kelompok yang kedua yaitu yang menyembah Allah ala sabilir raja melalui jalan pengharapan. Bapak-bapak, saya sering sampaikan supaya kita hidup berimbang di dunia ini, kita harus sering-sering ada tawazun, balancing. Kira-kira kalau mobil itu haruslah sudah di balancingnya kalau lah ke kanan ke ke kiri kan ketika ke kiri kan, kan apa maksudnya dalam kehidupan kita ini biasanya kita sudah masih dalam makom syariat ya maka kadang banyak orang tuh sudah menanya dalil dalil mana dalilnya mana dalilnya ini kan orientasi fikih ini kalau sudah orientasi fikih larikan itu ke tasawuf yakinkan bahwa ulama kita kalau ngajar pasti sudah punya dalil referensi Husnudhan lah di situ Mana tat dalilnya? Tiap jam tiga tu kamu tu apa tarhiman? Di dusun tu kan tarhiman ya arhamar rahimin irhamna mana dalilnya? Rasulullah tidak pernah tarhiman seumur hidupnya. Iya kalau Rasulullah tak pernah tarhim tapi dalil umumnya ada. Dalil umumnya adalah Allah Subhanahu wa taala turun dalam bahasa hadis ini malaikat rahmatnya Allah tuh turun mengumumkan ada yang mau minta ampun diampunkan yang taubat diterima, yang punya hajat dikabulkan Allah, itu bentuk rahmat Allah. Maka kemudian dengan cerita bagaimana ya arhamar rahimin al-ismul azam kita ya arhamar rahimin, saya pernah ceritakan. Di situ kemudian ulama memformulasikan jam seperti itu, kita banyak-banyak membaca, muncullah budaya tarhiman. Nakat ada orang-orang sekarang yang nanya dalilnya mana, Qurannya mana, hadisnya mana. Kalau sudah seperti itu langsung larikan istighfar, husnudzan bahwa ulama itu punya ilmu yang luar biasa dan buktinya betul ada dalilnya. Ada orang ustaz bagaimana fulan bin fulan bacaan Qurannya kok jadi imam? Kami sampaikan seperti ini. Supaya untuk mematahkan orang yang sering meremehkan seperti ini. Ustad di kampung saya di Cilacap kata Cilacap di daerah Purwokerto itu kan kita kenal Imam Sapingi Al Patekah yang seperti itu. Sementara dia itu maksudnya saya sudah belajar tajwid. Kenapa kemudian orang-orang tua kami itu nyerekel nak jadi imam? mana hukum fatihahnya? Secara fikih betul. Secara fikih bahwa orang imam itu akra'uhum yang dia faham dengan Quran bacaannya tajwidnya. Nah tapi kalau sudah ada yang nyerekel jadi imam, suruh suruhlah ada apa-apa saya bilang. Karena kita yakin jangan-jangan ketika ente yang biasa nyimak tajwid itu ketika solat ini imam ini salah, imam ini kurang ain, ainnya tak fasih. Ente tak mikirkan Allah di situ. Yang ente fikirkan tajwid. Solatmu untuk tajwid apa untuk Allah SWT? Dan pada kehidupan di alam nyata boleh jadi kau yang hafal lima enam juz ini yang nyerekel nak jadi imam ini ketika doa rukiah dua jam tak kelar kelar jin dari keluar badan orang ini. Tapi ketika bapak yang kamu bilang la kawal wala kuata illah tegal banyu langsung sembuh. Seperti itu ya ikhwan. Maka hati kita ini banyak sekali was-wasnya itu muncul dalilnya mana. Itu kipasan setan itu. Hanya untuk menunjukkan aku ni alim. Nah di situ yang bahayanya. Hanya ingin menunjukkan aku ni hafal dalil, aku ni apa-apa. Maka para ulama menyatakan ketika kamu sudah hatimu keras pengen cari dalil, sudah tanamkan fulan bin fulan insya Allah diterima. Karena kenapa? Boleh jadi bacaanku di mata Allah tak sebaik dengan bacaannya. Di mata Allah. Di mata Allah lah ya. Mata Allah. Tetapi bapak-bapak, balancingnya berikutnya, kita harus berhati-hati. Jangan hanya mengandalkan Allah Maha Baik, Allah Maha Rahman, Allah Maha Pengampun, Innallaha Ghafur Rahim. Ya Allah Ustaz baik. Baik Allah betul. Tapi jangan lupa Innallaha Syadidul Azab. Azab Allah tu pedih. Jadi supaya kita tidak terlalu pede hidup di dunia ini, merasa kita ahli surga ternyata di mata Allah tak ada nilai tapi jangan sampai kita pesimis sehingga kita melumpuhkan semangat kita untuk dekat kepada Allah maka itu namanya al khawf war roja nah sekarang orang-orang yang menyembah Allah lewat jalan roja itu bagaimana bagaimana tanda-tandanya tanda-tandanya kata beliau ya kunu qudwatan nasi fi jami'il halat bahwa orang-orang yang menyembah Allah lewat roja ini mereka dalam setiap kondisinya bisa menjadi contoh bagi orang bagi masyarakat karena kenapa karena basis amalnya berdasarkan mengharap rahmat Allah subhanahu wa ta'ala omongannya bagus kemudian ibadahnya luar biasa dalam bahasa sederhana ulama-ulama ideal lah pak ulama ini kan banyak ya ulama ini ada yang ulama ini bapak-bapak supaya tidak kita salah ya dikatakan para kiai ulama itu ada tiga ada ulama ulama ilmuwan ada ulama ulama amaliyah yang mereka beramal itu mengamalkan ada ulama ulama yang sifatnya robbani maksudnya bagaimana nanti dijelaskan yang pertama ulama ilmiah ada ulama ulama yang ilmunya masya Allah memberikan pencerahan kepada umat lewat ilmunya dan Masya Allah Baitul Rahman akan mengundang Profesor Dr. Syed Agil Munawar Itu ulama Masya Allah Pak Beliau kalau ngomong ini buktikan omongan saya 4-5 jam tidak kerasa kita Seperti air yang mengalir keran ilmu itu keluar Kitab ini, ulama ini lahir di mana Matinya kapan, pendapatnya bagaimana Nanti buktikan nanti Beliau cerita tentang satu bab itu bisa 3-4 jam itu kita tidak kerasa Dan itu ilmu semua yang keluar ada ulama seperti itu. Ulama seperti ini kalau tak benar biasanya tak tak disukai masyarakat. Kenapa? Karena omongannya ya lurus, tidak berapi-api. Karena biasa ceramah mengeluarkan ilmu lewat forum-forum ilmiah. Ada ulama seperti ini dan kita sangat butuh umat di dunia ini ulama seperti ini. Dan seperti beliau itu orang yang sangat jarang, Pak. Makhluk langka beliau. Ahli usul fikih, ahli kiraat, ahli Al-Quran, Qari, Mukri, Mutawaah, Masya Allah. Itu sum, luar biasa beliau, itu alamah beliau. Nah, ulama seperti ini bagi orang-orang yang dalam tanda kutip, ya tanda kutip pengamal sunnah mana jenggotnya? Tanya jenggot. Ngapoi tidak cingkrang? Ngapoi celananya di bawah tak? Hal sepele-sepele itu dikait dikait-kaitkan jadi kan? kelompok ulama ini dekat ini dekat dengan itu ini ngukur ngukur ya bodoh SD ngukur profesornya seperti itu dia menganggap mengukur dalamnya samudra dengan galah yang cuma 1-2 meter karena ada jenis ulama seperti ini ada Profesor Doktor Quraish Shihab Gus Bahak itu ulama-ulama seperti itu Dak pati-patinya lah jalan tidak bagi sorban Ya ada ulama seperti itu. Karena kenapa yang mereka fikirkan jauh lebih hebat daripada yang seperti yang, yang, biasa kita besar besarkan. Kita ini mesak mesakkan sesuatu yang kurang prinsipil di dalam Islam. Atas nama sunnah, ujung ujungnya hawa nafsu. Karena aku sudah ikut Rasulullah. Aku lagi di sini yang terus. Ah, hati hati dengan ulama seperti ini. Pasang husnul don. Karena kenapa? Kalau tidak maka kelak tuduhan kita akan Allah kembalikan kepada kita berani bilang ulama su dengan alasan ini dan itu naudzubillah min dzalik ini ini termakan makanan-makanan dajal tuh ya seperti itu yang kedua ada ulama apa ulama yang memang kita tahu suluknya bagaimana hidup di pesantren kemudian 24 jam mendidik santri tata caranya omongannya luar biasa yang jadi kudwah nah yang seperti itu seperti itu ada di tengah masyarakat ulama seperti ini biasanya manjur manjur itu bagaimana ya doanya mustajab datang orang banyak ada tiga jenis ulama kiai yang robbani maksudnya itu bahwa kedua-dua posisi ini berkumpul ya alimnya kemudian amaliah seperti itu idealnya seperti itu tapi kalau tidak ada maka satu atau bagian yang kedua itu itu harus ada pada masyarakat tak terbayangkan pak kalau orang seperti Profesor Dr. Quraish Shihab seperti Profesor Said Agil Menawar, Profesor Agil Sirat, nggak ada tuh susah Indonesia ini Pak. Karena mereka memandang Indonesia bukan satu tahun, mereka memandang Indonesia 4-50 tahun ke depan. Kita butuh ilmuwan, kita butuh sosok yang bagi sebagian orang yang hijrah seperti Profesor Dr. Nurholis Majid Almarhum itu, oh ini orang Profesor Dr. Azumar di Azra, kita butuh orang seperti itu Pak. Kenapa Ustadz ini liberal, kita liberal karena pandangan kita yang pendek. Kita akan menganggap, oh makanya mereka kalau ngomong, tidak ngomong di tengah masyarakat. Mereka ngomongnya di forum-forum ilmiah. Tidak baru hanya gara-gara tesis mainin itu bikin gempar Indonesia sehingga silaturahim jadi putus. Sudah mah itu para ulama sifat ilmuwan itu sebagaimana Imam Ghazali menyatakan sering saya sampaikan ilmu itu bagiku ada tiga kata. Ilmuku antara aku untuk orang awam. Maka kalau ilmu seperti ini, aku sebar luaskan kepada semuanya. Yang kedua, ilmuku antara aku dengan para ulama yang khas. Yang aku tak akan keluarkan kecuali apa? Kecuali ngobrol kalau berdua, bertiga, berbat, berdiskusi dengan mereka. Yang ketiga, aku antara aku dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan tak akan aku kemukakan kecuali hanya aku dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu baru ulama punya kembali kepada asas dasar li kulli maqalin maqamun pembicaraan itu harus menyesuaikan tempat dan tempat itu harus sesuai harus pembicaraannya harus ada maka ikhwan yang muliakan Allah itu orang-orang ala sabilir raja ya menjadi orang yang ideal ideal itu banyak kiai-kiai masyaallah Pak keistiqomahan para kiai itu luar biasa jam 3 lah bangun bangunkan santai deng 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 jam 3 Setelah itu tahajud selesai, habis apa subuh wirid dan setelah wirid taklim sampai pagi sampai jam 9 istirahat kemudian duha kemudian setelah duha istirahat taklim sampai menjelang zuhur terus sampai 20 jam yang seperti ini menjadi ideal ulama sabilir raja menjadi contoh di tengah masyarakat kemudian wayakun ashad nasi kullihim bil mal zuhdan fid dunya Terus yang kedua akan kelihatan orang yang banyak rojak pengharapan kepada Allah, dia karom, dia baik hatinya, dia dermawan. Jadi orang kalau gampang memberikan bantuan itu tanda-tanda orang yang menyembah Allah lewat pengharapan. Apa pengharapannya? Mudah-mudahan sedekah ini manfaat, mudah-mudahan Allah memberikan rahmat. Terus seperti itu. Kemudian yang berikutnya wa yakunu husnal dhanni billah fil khalqi kullihim. Berikutnya tandanya orang yang sabila rojak itu apa? Dia mudah sekali baik sangka kepada Allah terutama kepada makhluk Allah. Nah berbaik sangka ini ngapo dia? Mak itu tak datang kundang ke kemarin. Ayah mungkin dia lagi ada acara yang sama. Gampang sekali berhasil Ngapo aku datang dia tak keluar mungkin dia kemudian sedang pergi ke mana seperti itu orang yang mudah zon itu tanda-tanda dia menyembah Allah lewat sabilar rojak mengharap rahmat Allah subhanahu wa <c> ta'ala ikhwan yang beliakan Allah al-imam <matte> ash syafii menyatakan barang siapa yang ingin husnul khatimah maka hendaklah dia banyak-banyak zon -banyak kepada Allah dan zon kepada hamba Allah subhanahu wa ta'ala seperti dikisahkan ada orang yang bersedekah dia husnudhannya tinggi ikhlasnya tinggi husnudhannya tinggi satu malam oi ya Allah katanya aku pengen taubat kepada Allah ini orang baru mau mau hijrah sudahlah hartaku yang banyak aku sedekahkan demi menjaga ikhlas dia ke gerbang di gerbang mana gerbang masuk bang raya ada orang lewat jok sini ada orang jilid sini dulu kamu ini duit. Oh ya makasih makasih. Lari lah itu orang. Besok pagi dia tahu. Semalam kau ngasih siapa? Ciri-cirinya. Itu orang-orang. Oh -orang, kau salah nyok. Kau nyok tukang maling. Nyok sedekah kepada tukang maling. Ay, ngelebang bayar duit itu. Kata yang ngosek ngasih, ngasih tahu. Tak apa-apa. Ya kaget siapa tahu malam ini aku tak salah lagi. Akhirnya malamnya dia tunggu lagi lewat ada cak ibu-ibu ni -ibu. ibu nak ke mana ini pak ini, Ya, sudah ini duit aku pengen sedekah mau kasih pak mau kasih besok paginya dia adukan ngejuk siapa kau ada ciri-cirinya bila nah lah salah pulau kau ngejuk ya itu betina tak benar ya tak apa apa katanya bismillah ya sudah malam ini siapa tahu insyaallah objek sedekahnya benar akhirnya malam-malam ditunggu Ditunggu ada orang lewat. Pak nak ke mana? Oh nak ke situ. Pak ini ada sedekah. Dikasih sedekah. Dikasih sedekah. Ketika paginya, siapa itu orang yang sini? Ya Allah. Kau ini salah sedekah. Pertama yang kau kasih pencuri. Malam kedua yang kau kasih wanita tunas susila. Yang ketiga yang kau kasih orang dia itu dia tu soge bedepit getah basah. Apa katanya? La mudah-mudahan Allah memberikan berkah kepada semuanya berkah keikhlasan berkah husnudhannya kepada orang yang dia kasih pak semuanya taubat kepada Allah yang mencuri berhenti dari pekerjaannya yang perempuan taubat karena berkah makan makanan halal sedekah yang ikhlas dan husnudhan itu yang berdepit yang kita bahasa itu akhirnya dia pun menjadi orang yang loman orang yang dermawan maka ikhwan dimuliakan Allah husnudhan ini sangat penting Maka dikatakan ulama tidak ada kerugian bagi orang yang husnudzan, yang positif thinking. Karena kenapa orang yang husnudzan berbaik sangka itu kalau benar dapat dua pahala. Pahala apa? Pahala husnudzannya benar, pahala menjaga hatinya dari dosa hati. Adapun suudzan dikatakan ulama tak katik bagusnya. Kenapa? Ketika suudzannya benar dua dosa, Kalaupun salah satu dosa. Seuzonnya benar. Memang budak itu hobi nian dia tu galak maling segala macam. Memang budak galak maling. Berdosa dia. Karena kenapa? Dia sudah dia sudah bersuuzon. Dia sudah yang persangkannya juga benar dua. Tapi kalau salah ternyata itu anak salah persangkannya, tetap dia bersalah. Kenapa? Karena dia sudah berupaya mengotori hatinya. Maka ikhwah dimuliakan Allah orang yang menyembah Allah lewat sabilar roja berharap kepada Allah tidak ada yang dia lihat kecuali yang baik-baik saja tidak ada yang dilihat kecuali yang positif saja melihat makanya hati-hati dikatakan ulama uzkuru mahasina mautakum terhadap orang yang sudah meninggal di antara kalian sebutkan yang baik-baiknya saja maka betul sering dikatakan La ara fihi illa khaira aku tak melihat kepada bapa ibu itu kecuali yang baik-baik baik. Nah ini tanda-tanda orang yang yang menyembah Allah lewat lewat ar-raja. -ar Walisalihi dan untuk kelompok yang ketiga yang mereka menyembah Allah lewat jalan cinta yu'ti ma yuhibbu wa la yubali ba'da ba'dan yarda rabbuhu Yang pertama mereka memberikan apa yang dicintai dan tidak peduli dengan dengan apapun kecuali setelah Allah ridha padanya Yang ini yang berat Pak memberikan apa yang dicinta Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki itu beliau kalau ada yang ay bagus bib jubah, nah ambil lah jubahnya. Dilepaskan saat itu juga. Sorbannya bagus bib, langsung tunjukkan saat itu juga. Dan beliau tak peduli apa apa itu diberikan. Ustaz karena dia kayo bukan. Karena beliau memang orang sudah sampai pada maqam mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kan bahaya kita ada mobil. Ayah Pak Haji ke bagus mobil. Ah ambil lah Ustaz kaget tunggu BPKB sampai ke rumah. Ah insyaallah seperti itu. Ustaz alah bagusnya itu. Oh ambil lah Pak Haji. Yang seperti ini biasanya tanda-tanda orang cinta kepada Allah karena dalam hatinya sudah tidak ada kecuali Allah Subhanahu wa taala. Itu satu. Kemudian selanjutnya wasaniha ya'malu bisakhti nafsihi wala yatahattam ba'dan yarda rabbuh. Yang berikutnya dia merasa marah terhadap dirinya. Kenapa? Karena sesungguhnya dia itu tidak punya sesuatu kecuali karena Allah yang memberikannya dan dia tak bisa memastikan apa dia ini selamat atau tidak. Aku ni tak mungkin tak tahu nak selamat apa tidak, Maka yang penting katanya apa? Yang penting Allah ridha kepada aku. Apapun yang terjadi, nak sehat, nak sakit, yang penting Allah ridha sudah. Itu orang-orang yang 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 mendapatkan kemuliaan seperti ini. Maka ketika mereka ditimpakan balak musibah apapun Ucapan yang keluar bukan innalillah tetapi alhamdulillah Nah akan bingung gitu Di satu riwayat Allah subhanahu wa ta'ala memanggil malaikat Jibril Wahai Jibril Aku sangat cinta fulan bin fulan Tapi aku pengen lihat bagaimana cintanya kepadaku Siap perintah ya Allah Perintahkan malakul maut ambil cabut nyawa anak perujunya, anak bungsu. Biasanya yang paling disayang itu kan anak bungsu. Mungkin bapak-bapak yang bungsu ini merasakan bagaimana kasih sayang orang tua yang ini. Maka ini anak yang paling disayang diambil. Kemudian kata malaikat Jibril, perintah sudah laksanakan ya Allah. Apa katanya? Bagaimana sikapnya? Tanya Allah. Istarja'aka wa hamidaka wa hamidaka wa dia memujimu baru mengucapkan Innalillah, alhamdulillah segala puji bagi Allah semuanya milik Allah. Ah kata Allah inilah hamba-Ku yang Ku cinta bangunkan rumahnya Baitul Hamdi istana pujian yang khusus kepada orang ketika dapat musibah bukannya meraung-raung malah dia mengatakan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala dengan perasaan rida yang luar biasa. Kalau kita akan sedih, tapi mereka menyatakan, "Berarti Allah sayang kepadaku." Nah, itu orang-orang yang akal fikirnya sudah hilang, yang ada adalah akal keimanan. Saya ulangi, orang seperti ini, akal fikirannya, hitung-hitungannya sudah hilang, yang ada adalah akal keimanannya. Dan kalau sudah keimanan yang muncul, itu hal-hal yang luar biasa seperti itu. Kemudian, selanjutnya. yakunu fi jami'il halat ma'a sayyidihi fi amrihi wa nahyihi yang berikutnya apapun yang dia lakukan tak ada kecuali karena Allah. Jadi Bapak-bapak, ini terjadi kepada siapa kepada para aulia. Para aulia itu ngomongnya sudah bukan keinginannya, berlakunya sudah bukan perlakuannya berjalan sudah bukan berjalannya yang ada setiap langkah tu Allah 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 Allah, Allah. ujung-ujungnya tetap mencari ridha Allah ridha Allah ridha Allah nah yang seperti ini maka berarti orang-orang yang menceritakan Allah Subhanahu wa taala maka ini adalah orang yang mencinta Allah lewat jalan cinta maka berarti pilihan tiga ini tidak ada yang buruk semuanya baik pilihan yang tiga ini tidak ada yang rugi semuanya untung yang tidak untung, yang rugi adalah orang yang tidak mau menempuh tiga jalan ini. Ketika kita takut kepada Allah, maka muncul semangat untuk bekerja. Ketika kita berharap kepada Allah, muncul optimisme. Ketika cinta kepada Allah, kita tak melihat kecuali yang baik-baik. Maka berarti tiga hal ini adalah tiga hal yang sangat kita butuhkan. Yang mudah-mudahan Allah memudahkan kita untuk masuk di salah satu makam tersebut insyaAllah. Usikum manapsi bitakwa هدانا الله وإياكم أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار وفي رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعل من أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعل المتقين اماما ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة انك سميع الدعاء ربنا ادخلنا مدخل صدق واخرجنا مخرج صدق واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا ربنا انزلنا منزلا مباركا وانت خير المنزلين ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد Alhamdulillahirrabbilalamin. Subhanakallahumma bihamdika isyhadu an la ilaha anta astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.